Nan rami ko ado bayang-bayang. Lai sarang caramin jo kalau ditimbang. Oh, aia karajo, kalau misalnyo tarang, aia sabitang, caramin nan licin. Alah bayang-bayang ado di dalam caramin. Oh, iyo, ujo apo namonyo yakin. Adapun urang hai nan bacaramin. Si Ujuk Muas ai namonyo kadim. Baitu misal baganti naskah. Den lai pulang ka guru, lah ditambah lah surang. Oh, nak lah nyato nyawa dengan kulimah. Yaitu kulimah la ilaha illallah. Kaputusan paham, kaputusan paham kalau lai masak. Lai alamat santoso, alamat santoso palangkahan rancak. Olah dian dina lade bati, yo balade parau, na lade batula. Di langkah, salangkah, bajanjang takana. Ladi ambuih, saambuih, lada pintu tabuka. Panantilah suko, panantilah suko nan datang lah gala. Oh, nyawa malayang, nyawa malayang, sarugo lah tabuka. Batamu lah jo Tuhan, lah di nan jo zat, lah di nan banyak. Allah, Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi, batuhan kito, Nabi Muhammad pangulu kito, hai sahabat ditolan sudaro, assalamualaikum, parsambahan sungguah. Hai, dangarkan alasan di Quran yang jujur. Oh, di surah Al-A'raf ayat tataruih ayat 127. Wa in nafaqahum dengan khairun. Ka Nabi Musa bakato Fir'aun, wahailah Musa, ndak parmaklum sabananyo kami lah bakaum-kaum tinggi dari engkau tu, batimbun bapangka tinggi, kalabiah tasusun. Itulah kato Fir'aun laknat ka Nabi Musa, manunjuakan pangkat jo sombong dado, jo suaro nan gagah, ucu jo cengeng lah balimpah-limpah. Hai Fir'aun lah nyato urang si kafir. Parentah lah turun dari Jibrail ka Nabi Musa deh, supayo mausia, mausia Fir'aun di nagari Mesir. Mambaok 10 Muharram ari Asyura. Di Lautan Merah, Fir'aun lah maningga, Fir'aun lah mati, lah sampai aja, sampai ajanyo dek mangaja Musa. Panyimpanan busuak ka birapo ka pindah, ka babaun juo panyimpanan ko tangga, khusus ka kito ka tukang pituah, umum ka kito ka tukang silawai, kito basilawai di mano-mano tampek, kaji dibuka lah santina, tanah gadang lah ujuang lah. Nan ciek andai, nan ciek galak, banyak galeme dengan galemak, nasi bacampua jo cireh cacang. Ai, sabuahnyo lagi ka sidang pandangan di jaman kini, urang lah balomba-lomba. Lah balomba-lomba manyarahkan anak pai basikola, bia ka SD, walau ka SMA, bia ka pesantren, walau ka PGA. Oh, dibari biaya lah bajuta-juta, sawah lah tagadai, parah lah tajua, Rodiah nak ka mandapek sarjana. Rodiah nak ka manjadi sarjana, mandapek karajo kalua SK. Itu harapan bundo jo ayah, satangah parangai anak sikola, pagi sikola, patang sikola, di malam hari gilo maapa, mangaja dunia akhirat lah tingga. Minta izin ka bundo sarato jo ayah, pai ka tampek kawan inyo dek baraja, sakironyo anak lah pai malalang. Hanyo gilo daun tiok sabanta, ka Payokumbuah ka Ngalawi indak, ka Lalan Panjang nan awak nan di bawah, ka Pariaman ka Pantai Aratan. Nan paliang acok bana ka Singkarak ka Waterboom, ka Singkarak ka Tanjuang Mutiara. Mamadu kasiah dengan asmara, kalau co itu anak basikola. Alamat sikola ka Patah di Tangah, alamat di Buayan, murid jo aja, alamat di PKI SK kalua. Bunyi SK-nyo tangiang-tangiang, kini apo nan ka direseh, apo nan ka dipanjang, apo nan ka digawik, indak ado nan gatah. Hanyo nan tingga lonceng gareja, banyak lah taparangai. Iyo, nak lah taparangai. Ai, lo labu, ai. Ai, anak basikola. Iyo, di anak lah basikola. Matikanlah diri kamu. Iyolah di dalam kalimah di dalam, di dalam kalimah la ilaha illallah, selamatlah dinyo nyawa. Alah bapulang ka Allah. Selamatlah dinyo tubuah. Alah ditarimo. Oh, tanah diakuilah dek Nabi kito. Alah masuak sarugo. Oh, janah. Bagitu dalam pangajian. Alah di dalam kalimah. Alah di dalam, dalam kalimah la ilaha illallah. Alah dilewai lah dek sahabat. Alah ditolak masuak. Oh, darolah dengarkan dalam sambuangan. Alah dari kami baduo. Oh, dek lai anak, alah nan juo apak, alah dek lai bini. Alah dek lai untuak alah ka manyambuang iyo ai nan putuih. Bajago. Alah dek lai putuih, alah dek basambuang. Alah pasan Nabi. Biaso, alah biaso, lah Nabi kito. Alah samo tu kajuo. Oh, itu lah biaso, dek nan lah diadat. Alah biaso di timbago dek lai adat lah dek nan usang. Alah lah pusako nan. Alah mo. Alah bajabatan lah dinyo basi. Alah dek bajalan. Ayo. Alah bakapian. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oleh Nabi Muhammad. La ilaha Rasulullah. La ilaha illallah. Oleh pasanang hati. Iyo pado malam nantu. Oleh iko buninyo dari kami, aduh. Oleh dangakan bana pitutur basamo. Adelai kami mangaji sapatanyo. Aduh. Karano pangajian lah penting, gitu. Adelai penting lah sakali nan di bidang lah agamo. Oleh agamo lah Islam, lah agamo lah nyo kito. Adelai suruah lah nyo tagalai kanado lah di dalam. Adelai tingga lah pado kito lah ka manjalan lah dekan sajo. Lah di umat lah Islam. Lah di dunia nan Alah, oi, sudaro, lah karijo kanduang. Oleh parkaro nyawa lah taruih disambuang. Nak dapek pidoman pandang nak santuang. Angin batiup lah di ombak basampuang. Hai, kaputusan paham lah supayo nak jazah. Lah surah kaleleran, dikaja tak dapek dikanduang baciciran. Aro di ujan di ateh awan. Lah di air di kawan. Oleh kito curahkan. Lah di aro di buruang, lah tarabang di utan. Oleh punai di tangan. Lah kito lapehkan. Oleh bagitu, misal lah rupo pangajian. Lai kaji nan banyak tak ado kaputusan. Karano bagitu, oleh pikir olehmu. Oh, sabuah hadis lah suara nak tantu. Iyo, man arafa dengan nafsahu, faqad arafa dengan rabbahu. Siapo mangana akan dirinyo, saolah mangana, oh, akan Tuhannyo. Lah hadis lah bagitu lah lelo. Lah karano bagitu, lelo lah lelo. Oh, tutuilah kaji. Lah jadi nak nyato. Nan sabana diri lah tantu nan inyo. La ilaha illallah kalau dibaco. Ai, hikmahnyo ampek lah, janganlah lupo. Lah kalau dikato, ayat kaji manjadi singajo. Tubuah nan kasar kulik dagiang. Lah baurek batulang, lah barabu balimpo. Alah bahati bajantuang, lah dipandang barupo. Oh, pado hakikat lah mai samato. Kulli ma ila, janganlah lengah. Oh, yaitu tubuah. Ayat sabita. Yaitu nyawa yang fadilah. Oleh itu tubuh. Oh, yang sabita. Yaitu rohani lah di nyawa yang gila. Oh, indak bakulik lah badagiang badarah. Lah di indak baurek batulang sabuah. Oh, lai indak nan barabuah. Oh, bajantuang bahati. Oh, tak dapek iyo dipandang. Oh, jo mato. Oh, tak dapek, oh, didanga jo talingonyo ini. Oh, malaikat, oh, nyo suci, oh, lai sungguah tarjali. Oh, barnamo Muhammad, oh, lai zahir batini, ayat sabita. Oh, mangko iyo ka tantu. Oleh iyo nan dicari. Oleh dengan alimu. Oh, jo mato, ayo ati, oleh diacu-acu. Oh, kulimahnyo ilah. Oleh tiba ka guru, iyo wujud. Iyo dek nan si wujud am. Oleh namo dikaku. Oh, sabananyo diri, oleh iyo lah itu. Oleh pado hakikat, oleh diri yang gila. Dipandang, oh, tak anguih, oh, dirandam tak basah. Oleh jauah, oh, padonyo, oleh pasal barubah. Oh, malaikat iyonyo tetap, oh, di gudang tak pacah. Iyo bukanlah inyo Oh, nilai sifat nilai pun bukan. Lah bukannyo minum, bukannyo makan. Lai lalok jo jago, dikato jangan. Supayo nan nyato, lai tasiujuik am kapado guru. Kaji ulangan, lah dikaji bana, lah sadalam-dalam. Kasano pulangnyo, oh, tigo padam. Kasano pulangnyo sagalonyo. Lima Allahu Ta'ala ini. Yaitu banamo nan si wujud mutlak. Ai wujud mutlak, lah di hati jo ayah. Mampaham samato, oh, kurang ini. Lai dangakan misal, salaku ibarat. Ai sabuah caramin nan tak laliek. Sabuah caramin lai andaklah pegang. Di dalam caramin, oh, ado bayang-bayang. Lai sarang caramin jo kalau ditimbang. Oh, aia karajian, kalau misalnyo karang, aia sabita. Caramin nan licin. Alah bayang-bayang ado di dalam caramin. Oh, iyo, ujuik apo namonyo yakin. Adapun urang nan bacaramin. Si wujud muasai namonyo kadim. Baiklah misal baganti nasakan. Den lai pulang ka guru, lah ditambahlah surang. Oh, nak lah nyato nyawa dengan kulimah. Yaitu kulimah la ilaha illallah. Kaputus paham, kaputus paham kalau lai masa. Lai alam santoso, alam santoso palanggan rancak. Olah diang dina lare bati, yo balare parau, lare batulah. Dilangkah, salangkah, olah janjang cakap. suko nan datang lah galak. Oh, nyawa malayang, nyawa malayang, sarugo lah tabuka. Batamu lah nan jo Tuhan, lah den nan jo zat, lah den nan banyak. Di dalam sarugo, lah di kampuang yang indah. Lah di soal pangajian, sakian kami buka. Oh, sanakian yo mela dulu. Oh, dari nan kami nan lai baduo. Oh, dari yo lai nan larang barana bapak yo pado nan malang lai kini nangko. Oh, sabagai iyo nan dipanyambuang curito lah di sini rekan kito. Salamo itu di kampuang, baru kali kini kami mancubo. Dek kareh iyo nan deno ati, dek namuah bacubo deno juo. Samantaro iyo lah kawan-kawan, malapehkan iyo lah payahnyo. Oh, di sampiang iyo nan dek marokok, nan hidangan lah disantap juo. Oh, dek lai yo nak kami cubo. Iyo nan lah sabanta duo. Oh, dek lai iko lah buninyo dari kami, iyo nan dek baduo. Oh, dangalah, dangalah dek kan bana, nak kami nan iyo lah dek panyato. Oh, dek lai yo maklum denyo kami, jarang-jarang iyo lah mancubo. Oh, dek nan lai jarang nan jarang bana mancubo nan lai bala cando iko. Antah iyo mulai yo lah ka namuah, antah iyo lah kan tido. Oh, dek nan lai kareh nan dinyo ati nan kami yo lah nak ai cubo juo. Adi siko iyo lah denyo kami, rumik sansai kamari bedo. Oh, ka bahibur iyo denyo, antah nak bahibur dek nan lai rumik pulo. Apolagi anak lah bujang kito, kini baliau lah jago pulo. Oh, nan lah iyo lah denyo jago, nan lai sanak banta nan denyo jago. Mungkin basilau ai talampau kareh, yo tasinta iyo dari lalonyo. Oh, karano iyo nan dimasukkan jo si Fajar lai nan punyo karajo. Baliau yo cako dek lalo lamak, kini yo mulai yo lah tajago. Oh, karano iyo nan dimasukkan mandendang lah, dendang lah dek kan sajo. Oh, cako baliau yo dendang lambok, sainggo lalo dek lamaknyo. Oh, dek nan lai tantu nan denyo sudah nan itu nan lai tasinta pulo. Ah, tapi yo sudah yo pado itu, baliau pulo jago pulo. Oh, dek nan lai alah nan denyo jago, nan lai sanak banta lah denyo jago. Ah, tapi indak baa-baa. Indak nan jadi apo-apo. Oh, joko nan iyo ai dari kami, gasan ini ka bana kayai pulo. Oh, ka ganti iyo nan di hiburan, panjago nan jago lah dek kan mato. Ako indak iyo dibari nan lai hiburan, tantu mangantuak yo ngantuak mato. Oh, tapi nan iyo lah tuan rumah, baiko nan iyo lah ko marabo. Adolah tapi usah lah pinonton, baiko salah yo lah tarimo. Oh, tapi nan iyo lah dek bahibur sabagai panjago-jago kan mato. Iyo lai nak lah kami bari. Oh, dek nan sabanta jo duo. Manusia maminta, alah babagai caro, alah kadang ka dukun, kadang ka urang gilo. Kadang ka dukun, kadang ka urang gilo. Alah untuak mancapai yo cito-cito. Lah kadang ka dukun, kadang lah ka urang bodoh. Untuak mancapai yo cito-cito. Banyak kajadian di zaman kini. Bukankah Tuhan minta tunjuaki? Tahayu jo ramal inyo picayo, lupo jo Tuhan. Lupo jo diri. Tahayu jo ramal deh nyo picayo. Lupo jo Tuhan, lupo jo diri. Balago oto yo samo oto. Inyo bagageh datang ka sano. Ayo tu manolong urang nan luko. Ai, nan inyo tanyo. Apo nan inyo tanyo? Aduh. Maminta lai usah indak. Elok ka Tuhan kito mamintak. Jo ati barasiah, karajo nan rancak. Iman di dado nak jan baucak. Bisa mamintak. Iyolah. Babagai caro. Kadang ka kubua, kadang urang gilo. Kadang ka dukun, kadang ka pusaro. Kalau untuak mancapai yo nomor angkonyo. Kadang ka dukun, kadang ka urang gilo. Untuak mancapai cito-cito. Alah banyak tajadi, alah di zaman kini, alah bukan ka Tuhan, oh minta tunjuki. Tahayul jo ramal inyo picayo. Lupo jo Tuhan, lupo jo diri. Tahayul jo ramal inyo picayo. Lupo jo Tuhan, lupo jo diri. Ai malago oto yo samo oto. Inyo bagageh datang ka sano. Ai bukan manolong urang taniayo. Ai nan inyo tanyo. Apo yo tanyonyo? Ai, bara nomornyo? Ai, aro di ujan di awan barana. Ai, musim pabilo lai tajatuahnyo. Iman di dado jan sampai bakuca. Ai, beko indak, ai, jadi urang gilo. Oh, dari itu, wahai dunsanak, elok ka Tuhan kito mamintak. Ajo ati barasiah, karajo nan rancak. Iman di dado nak jan bakucak. Iyo, itulah buninyo lah dari kami nan baduo. Oh, nan lah sudah lah kami bari lai di muko lah di basamo. Ibu bapak lah sanak sudaro, lagu kucapi cubo didanga. Iyolah. Intak parangai nan mudo-mudo. Alek uyalah, uya. Oh, mamintak gatah. Uya, uya, Pak, mamintak gatah. Alah karambia ai mamanjek baru. Dora, Doraemon. Dek ulah gadih lah talampau palala. Alah kuciang tagala mandapek eo, eo. Eo, eo, dah. Kuciang manyuruah alah ka mabakana mangapai lai. Hei, alah mati lah iduik api ku badan baduo. Badan baduo. Aduh, laki. Uye, uye, lah mintak gatah. Uye, uye, lah mintak gatah. Hei, uye, uye, lah mintak gatah, lah indak jadi tamaik sikola. Alah panyakaran yo den mamikianyo. Kita malalah yo karajonyo. Iyolah. Tagak di simpang di sanjo rayo, nampak nak bujangnyo gemai laju. Pulang sikola lah babadak-badak, indak tatolong lah karajo amak. Tagak di simpang inyo malagak. Nampak nak bujang. Nampak nak bujang. Hanyo basidakah babuninyo. Hai. Hui, hui. Hui, hui. Hei, hui, hui, lah mintak gatah, lah indak jadi tamaik sikola. Dari kami lai baduo. Andai kalau lah dipanjangkan, lah namonyo dapat lah jelo-jelo. Elok lah ka diputa, lah nan sagadang lah di kapalo. Oh, diambiak lah dinyo sajo, lah nan sagadang lah ka paguno. Oh, delai bagitu lah nyo bana lah pado saat lah kini nanto. Iyo lah jadi rasonyo. Oh, dari nan kami lai baduo. Oh, dalam sabagai nan disambuangan, curito nan lah putuih cako. Oh, curito lah sini rekan kito, samo nan tukang lai curito. Iyo lai tolong lah sambuang, iyo lai lah sanang pinonton lah di muko. Jo buah iyo nan lai nan rancak, jo lagu nan agak lai nyo sero. Iyo, jangan nan lah tolak. Iyo lai babaso-baso. Anak kami dangan sasudah iko. Alah tolong kami baduo, jo lagu Minang sakarang nangko. Kanang kuaso lah jadi juo, lai tu bana laki karang nangko. Ade nak kami lah nyo bari, adi muko nak basamo. Alah, satiah dulang jo keliang kapalo. Alah, timo den timo lah sumua dirawa. Lah den timo lah baluluak juo. Alah, den timo masih lawai, dulang lah dikanduang, lah sakik-sakik tangan digorengnyo. Alah, den cubo masih lawai, dulang lah dunsanak. Alah, samo lutuik lah duduak baselo. Masih kalabu, alah bata, masih kalabu. Alah urek basa, alah di pucuak madu lai. Ai, lah dikatokan lai ka mande kanduang. Nasib di rantau jadi sopir bajai. Timo den timo lah sumua dirawa. Oh, den timo ndak tangga lodro. Alah den cubo lah ka rantau urang dunsanak. Alah namun ni lah den marando juo. Alah den cubo masih lawai, dulang kuaso, oi lah sakik-sakik lah tangan dibueknyo. Si kalabu alah den batang, si kalabu. Alah urek basa, alah den pucuak madu lai. Alah den katokan, alah den katokan, alah mande kanduang. Alah dagang di rantau, jadilah sopir bajai. Ati lah perang, aku lambu perang. Alah piak ameh lah den bantah suaso. Makarai nan lah batamu lah kau ina dek kaba, oi, tapi kaba lah ka tangko jo. Eh, bacarai indak lah batamu, indak lah dunsanak, eh, lah dapek kaba lah tatangko jo jando. Si kalabu alah den batang, alah si kalabu. Alah urek basa, alah den pucuak madu lai. Lah den katokan, alah den katokan, alah mande kanduang. Alah dagang di rantau lai diayun sansai. Dari canduang di kalabu taruih. Oto baranti di piaro. Salamo iko lah ditampuah, anu lah di kawan, oi, lah di alun dek tu. Eh, salamo iko lah ditampuah, anu lah dunsanak, eh, lah di sipon alun dek tu. Alah si kalabu, alah den batang, yo si kalabu. Alah urek basa, alah den pucuak madu lai. Alah mande kanduang, lah dagang di rantau lai diayun sansai. Iyo tadi lah den nyo tolak. Tantu iyo nyo kami lah den baralagara pulo. Iyo di sinan sakali lah di siko. Dek lai ujan jo paneh lai babaleh biaso. Ujan jo paneh babaleh biaso. Oh, biaso, biaso lah biaso, lima buah dai nan usah pusat pun nan lamo. Lai kini nyo kami lai balagara pulo, hai gara, iyo dibuek panjak kulikan mato. Ado lai mato mangantuak lah supayo nan jago. Supayo tabukak sagalo nan lai cek mato. Inyo lai gara-gara dari kami lah baduo. Gara-gara nyo kami lai di dalam muluik sado. Oh, lai dapek di siko, lai habih di siko, jan dibaok, oh, ka dalam rumah tanggo. Kok tahu induak bareh, namuah lai babahayo, namuah malayang pariuak lah di rumahnyo. Oh, lai iko lah gara-gara lah dari kami lah baduo. Oh, danga-danga lah dek kan bana lah dek nak kami lai panyato. Kacimpuang pamenan mandi lah kucik kapal lah menan kato. Lai pitata lah jo patiti lah dek kan ado lai mangato. Iyo lai iko lah gara-gara banyak tajadi jaman kini ko. Oh, lai bia di nagari awak, di nagari ibunnyo juo. Iyo nak pilih lah di lokasi lah di mano ka lah jadi juo. Oh, di lalai banyak lai basuo lah pado zaman lah kini nan Namonyo Pantra Joystick. Disangko kawan bamain HP. Sakiro kawan lah main chip.